Video yathu lero tionesana mmene tingapangire effect ngati iyi yokuti chithunzi chathucho chichenesedwe ndi mosataya nthawi. Tiye tiyambe, koma sinapange follow, tiye tipange follow. Ndi tikasegula TikTok wathuyo tipanga apa pa plus sign. Kenako tipanga apa effect iyi. Kenako tipanga apa view all effects. Kenako tipanga apa pa search. Apa tisearchapo kuti reach me. Ndiwe tisankhapo effect iliyonse ngati ineyo ndiyuza iyi. Kenako tipanga apa pa plus sign. Uku tisankhako picture imene tifuna tigwiritse ntchito, ndakonda kuti ndiyuze iyi. Apa tiyidikira kaye kuti ipange. Zikafika apa ndi paja timati effect ija yatheka. Mene mukuyioneramo yachosa chithunzi chathu chooneka chosabwino chija kuchipangabe kuti chioneke ngati anthu amakobiri. Ndiye kupanga kwake nkumene koko. Tiye tionanenso ku video yotsatira. Kwanga sinapange follow, tiye tipange follow.